Mi a studia turismo na Universidad di Aruba. Mi a dicidi pa studia turismo pa asina mi por aporta na Aruba su pilar economico. Despues di traha algun aña den un diferente industria mi a haya oportunidad pa join Aruba Marriott como Sales and Marketing Coordinator y despues di un aña y mei mi a worde promovi pa Marketing Manager. Mi trabou ta enserá aktivá i ehekutá diferente kampañanan pa asina promové nos hotel. Esaki ta enserá tambe koordiná foto i video shoots. Danki na e kambionan den tendensianan turístiko, konstantemente mi ta trahando riba proyektonan nobo i esei ta lokual mi ta ègt stima den mi trabou. Oportunidat pa kresementu tin hopi, e ta kaida na kada persona pa hinka e esfuerso nesesario pa logra esaki. Si bo ta interesá pa traha den turismo, go for it! Hasi bo trabou ku hopi pashon, lucha pa ekselensia, sigui desaroyá bo mes i lo bo ta eksitoso. Mi nòmber ta Stacey Benfield i ami ta turismo.